Princeps gloriosis in me, Michael Arcangele, est omemor nostri, hic et cubique semper precare pro nobis filium Dei. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus, in Deus salutari meum, quia respexit humilitate mansile sue, ecce enim ex hoc beatam medicent omnis generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, misericordia eius a progenie in progenies, timentibus eius, fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientis in plebit bonis, et divites dimisit in anes, suscepit Israel puerum suum. Recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula, Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.